ちょっと前から、ちいで30周年が去年、いろんな企画を考えてるときに、あ、なんか鉄とその2000年ぐらいからずっとやってないし、なんかやっぱりずっと、まあ、鉄が作ってるものって、そこにうちのエッセンス入れたものをやってみたいなっていうのを俺ずっと考えてたの。一緒になんかこうクリエーションするって、多分それまでの出てきたカルチャーとか、その作っていく物事の文脈とかね、きっとそのサブテキストみたいのが、多分鉄だったらそういう解釈で今こうやろうとしてるんだとかね、なんかそういうことをこう読んでくれたのかなっていうふうに、そうだね、思ったの、だから鉄がこう提案してきた、今回の洋服の要素とか、アンダーカバーの、まあ、パブリックイメージみたいなのを哲学を うまくこう編集してくれた感じ、メンズだし、まあ、自分たちが着るっていうところ、で昔は俺自分が着るとかどうとかっていうよりか、本当さっきの話じゃないけど、ただ作りたいものを作るってだけだったんだけど、特にメンズを割と本格的に考え出した時に、どれだけそぎ落としたもの、普段着れてでもちゃんとフィロソフィーが入ってるっていうところで、あ、鉄だなっていうとこ、感じ、その人選とかも含めて、それがちゃんと今回作品に落とし込まれた感じがするけどね。ジュン君の、もう超初期の作品のサンプルを見させてもらったの。今回のワンオンワンっていうね、ああいうタイトルにして、あのグラフィックとかタイプグラフィー見れば、多分ジュン君は当時のね、見て自分で作ってるからだと思うけど、ワンオンワンってほら1対1だから、そうだね、お互いにその時のやってたこととかを、まあ、自分はジュン君がやってた時のことの文脈をちょっと読み解こうとして、だ結構さ、こういう唐突なところにいきなりネーム使いとかさ、このさ、この唐突な、これは逆に俺は絶対やらないね。初期のアンダーカバーに見ることができるの、そう、それあとネームね、ネームのアイデアもやっぱりなんかステッカーみたいな感じでね、でも全然しつこくない。90年代ってやっぱりなんだろうな、流れとして日本のストリートカルチャーとかブランド、ジュン君も含めてだけども、ネームにすごいこだわったじゃない。ネーム好きだよね、異常に特にやっぱり鉄とか2号が当時やってたそういう感じのことと、俺ちょっと違うことやってたじゃない、もうちょっとやっぱモード、ウィメンズ作ったりとかしてたから、なんかちょっと立ち位置は全然違うんだけど、でもやっぱ基本的にこういうものが自分の中にあるんで、なんかそこがね、こう道進む道は違くても、こういう機会にこういうことができて、また再確認、あ、やっぱりスタートはこの辺だなっていうのが確認できたりとか、そこも面白かったけど、その最初に2つのドールメイキングっていうのと、そのメンズのショーっていう2つの要素を発表するっていうので、まず自分のアイデアとして、なんかそのイタリアのお城でやりたかったで、お城をでなんかそういうのが両方できるようなスペースっていうので、探してもらって、で下見に去年来て、一番なんかこう、なんていうんだろうな、バランスが良かった場所で、歴史もあるしっていう理由。
そうなんだ。やっぱりいい面もあるし悪い面もあるんで、だからその自分で一生懸命こう吸収するっていうインターネットがない時代よりは何でも情報が手に入るんで、まあ物もそうだし、だからなんかその物の価値観みたいなのはもう下がってしょうがないと思うんだけど、でもそのそれ以上に多くのものを吸収できる可能性もあるんで、まあそういう影響はまあいいにしろ悪いにしろ多分あると思う。ファッションではその最近の自分のスタイルとしてはそのファンクションの部分というかをすごく重要視してるし、やっぱ自分が着るものとしてもそういうテクノロジーの今の発達してる要素を絶対取り込むべきだと思うし、まあ着て着心地が良かったりとかそういう面で言ってもやっぱり必要な部分じゃないかなと思います。まず今回 の, そのテーマのピーター・ラムスさんの言葉とかも含めて、そのこやっぱりさっきから言ってる通り、その無駄なものを省くとか、自分たちができることをやるとか、なんかそういうミニマリズムみたいな精神っていうのがやっぱり今の時代というか自分にとっても、それが必要なことだと思って、でそれを、彼の言葉とかその哲学とかを読んでる時にやっぱり、あそうだなって、やっぱ自分も、そういう、より少なくより良くっていうか、だから本当ミニマルなシステムで気持ちでやっていくっていう、なんかその質素な感じっていうか、そういうことが今の時代必要なんだなと思って、それを今回スタートで、まあ、デザインにそれがどこまでできるかっていうのはちょっと、まあ、まだそんなできてないんだけど、これからのその自分がやっていく上で結構重要なポイントになるんじゃないかなと、その言葉がそう思う。
Thank you.
So, what's happening this summer? We have first men's show and live tour making. The great big, kind of big exhibition. That stuff though. Live doll making, so live how's that gonna be? In the front of the audience. Yeah, maybe take 1 hour or something to make Grace doll. Grace doll, yeah. That's nice. So when you have the doll, it's going to give you grace? Yeah, of course. And so I have we have a small Grace, right, this big. Uh-huh. Easy to make it. Really? Yeah. Did you ever make one? No. Yeah. I'll make it for you. Really? Yeah. Great. Yeah. I love the idea. I can bring to your party. 27th. Yeah. That's wild. And that fabric inside the that amazing leopard coat downstairs. High technology. Yeah. How does it work with the body temperature? Yeah. How does it work though? あれなんて言えばいいんだね。We call it PCM fabric. Mm-hmm. PCM. PCM is like fighting fabric. カプセルに1個ずつ。It has a capsule and then it absorbs the heat, body heat, and then when it's cold, it releases the heat. But also, Michelle was saying, when you're hot, it gets cooler. Yeah, it's. How does it work? Adjust temperature. PCM. PCM, yeah. And you worked on that for a while, no? You worked on it for... He did back in 2007 winter collection. Yeah. And he kind of went back to the older theme. 今回はショーを休んで展示会だけっていう発表だから、まあ、今までやってみたかったんだけど、昔やったテーマをもう一回って。He always wanted to go back and read, I kind of develop and then, you know, do more with the design and then functions. And then this time he didn't have a runway show. And then he, you know, just doing the exhibition. So you know, he can explain more about the functions and stuff. You don't see those functions in the runway show. Never, so no. That's that was great. You know, like two reasons, like he didn't have the show, and then so he can go back and then do things more with the older things. He doesn't have to do new things. Lovely. Are you recording? I'm recording. Yes. So,